Tunggal jiwanipun. Sugra titiang. Jeg makandukan. Cihnan anaké ngaturang ayah. Nah, Beli. Ada né paling ngalih sandal. Ada né paling ngalih tongos ngedak. Bener. Ada né paling ngalih tunangan. Duh. Duh. Kéné cihnan subakti ayah lautang. Wat, wat. Celung, celung. Celung, celung, celawang. Celung, celung, celung. Lawang, lawang. Yang masih ayah, ayah kancane, lautang dia berasa di pancen. Mungkin kejar-kejar tanahé, Dut. Wah, né lah. Duh. Mbok uli liwat. Penyanyi pop Bali. Dia uli. Benar. Aduh, né pada orang tuh. Dia ngamalin ci mijil, lautang mijil kecil. Bang sepuh, aduh. Titi di katalan ini. Cahaya ngampet di madam tuh pergi nang jalan. Dini mula luar biasa, Dut. Engkén luar biasa, Beli? Yadiastun jaka didian, yadiastun ngajak bedik ngembung kempon pura dini, ngidang lantas ngaé calonarang buka jani, né beberkat persatuan dan kesatuan krama iriki ring Pura Agung Manik Batu. Tepuk tangan dulu, sebentar. Sané ten tepuk tangan madak tiang beliné gelah mangku aku. Dah. Beli. Engkén? Ini serem gumi dini. Seremné dija? Ada pocong, Beli. Tuh mara ada pocong. Engkén? Tolih di gedang layu ya nak rauhan. Entik gedang mentik di bedon. Nah, tuh ben si aneh. Cihna tenget Pura Agung Manik Batu. Bener. Oh, itu Déwa Ratu. Wéh, né becikna iraga dadi nak Bali. Bener. Yén suba demen mabakti, demen maturan, apa ben ada misi kerauhan mula cihna taksu Bali. Bener. Yén sing iraga, yén sing taksu Bali, nengetin Bali, nyén kelurin. Bener, Beli. Sing kéto cara janiné, ada calonarang. Bener. Ling tua bajang cenik, konyang mai kayang sugra tang ibu, ibu putih niki. Sekarang Artiné mensupport, memberikan semangat. Penglingsir cuma memberikan semangat, jadi anak muda lah yang harus berkreativitas. Benar, Beli. Tuh. Yén sing raga nyén, Bit. Benar. Benar. Tuntutan iraga dadi anak muda. Benar. Oké, walau pang sida iraga nyiku sepatin né madan panyalonarangan calonarang. Nggih. Pang sing pelih nyén ngartiang calonarang itu. Itu. Awinan di kéngkéné patut ada calonarang, di kéngkéné patut kerauhan, di kéngkéné patut ke apa té adan ketedunan. Nak lén tu pang tawang ci, bener ngawag-ngawag. Cara busan di belakang ada kerauhan. Kéngkén, Pak, kéngkén, Pak. Tiang kuang nasi gitu, contoh. Ada baca nak lo? Hah? Aduh. Kéngkén dia, nama dan apa niki? Bagus tiang kena dulu. Aduh, gitu, suba pang sing campah, pang sing iraga nak Bali nyampahin budaya iraga pedidi. Nah, né jani mapan dingeh orta grubug dini di Kediri, jalan. Ada lantas andal-andal pinal adiri kadi linggih dané Rakriana Patih Taskara Maguna. Dané nyén patut tangkilin kéngkén ya patut jani. Dané lungsurin pamargi. Jalan alih tongos. Mamitang lugra titiang Ratu, Gusti Patih. Riantukan sapuniki kawéntenan jagaté sampun kabaos grubug. Né mangkin durus sandang becik ngawungu palungguh cokor Gusti. Gusti Patih pinaka tabing wijang, Gusti jagi pacang tunas titiang sané kabaos wicara né mangkin durus medal. Lan aliang tongos. Awas kili. Maciri, yén sang kabinawa medal misi mati, mati. Ciri ya, di sini. Terus, terus. Kalaning dané medal surup téjan Ida Sang Hyang Surya. Samaka dané Patih sang patih, patih satyaka. Mara wonten ing kana angga sarira. Wah, dia kareng nguri dikapir. Nang sapa? Titiang, Gusti, titiang parekan saking Kediri, gelis-gelis mawunggu, Gusti. Tukapan titiang kena sukses. Patih kaya mangke. Terus, terus. Ya, tuahin sapa? Terus. Ya. Inggih, Gusti Patih. Gusti dados ica. Yang Gusti ica titiang kedék sapunika. Bas liakatin bener. Né mawi lan ledangan api. Ri sesukan pun sira. Nggih. Manadi patih sanga patih, manadi macan kating marawana di kandang Kediri Raja. Oh, sesukate dane Gusti Patih kedadosan macan Asia, macan gading, riki ring Kediri Raja, Ratu. Deleng, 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 Yaya Tinggi Putra. Sampun pon titiang kawibawan Gusti. Akadiang punapa? Nah, aliang dané saé, aliang dan cedané, cedané dané. Yén ring dija reresang titiang Gusti. Yan amet mara wadanin telenging tasik. Nah, yan ring telenging samudra di tengah pasih sapunika. Sakadi Ida Sang Hyang Baruna Palungguh. Wirdian Sang Hyang Baruna. Sayuwakti. Mawibawa. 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 Tan mana sama samén pada. Nah, tan wénten nyamén pada ring. Wah. Patut. Masadia. Oh. Hei! Yan amet mara wadanin telenging catus pada kang kadiang prapa? Yén saking catus pada, Ratu. Nah. Atus kadi Sang Hyang Catur Muka. Luwih dian Catur Muka. Awibawa. Wibawa. Baik. Awibawa. Wah. Warniwa sangarangsuk punang rancur busana. Wah, kekupingan pun sira. Sampun Gusti ngrangsuk busana patih sanga patih Ratu. Lang. Iya. Wah, keklopingan mirah dening sarwaning mati. Magelungan keklopingan masoca sarwa mati. Iya, keluar dia. Nggih. Sakadi. Kunang-kunang sayuda tanpa ada sing. Oh, cara ya ikunang-kunang ajuta liune to. Wasumpang dening sekar walih. Masumpang lantas pucuk bang. Awak sini. Tapi tani tata sedia. Yén sing mula andel kapining kawidyanan, yén sing mula pupuk ane siwa dwara, tuh kapan wadya angawe? Yén cara malu tut, yén sing pepet né madan sastra agama ring awake sing bani nyumpangan né madan pucuk bang di utang. Bener. Mapan ing ulun wus angrangsuk catur sanak makabehan. Mapan dane suba nunggalang catur sanak, Anggapati, Mrajapati, Banaspati, Banaspati Raja, suba kerakus dianggap. Lah, pada siapa kita? Terus. Yang kami apa kita kayak apa? Bodoh, bodoh, bodoh. Napi anu pawecanan Gusti wau? Oh, jedoh. Ah, jedoh. Doh, jedoh. Oh, ampun, titiang doh. Benar. Pesaut titiang, pesaut titiang, eh. Kurang doh, kurang doh. Nggih, gampang. Oh, jedoh. Kurang doh. Aja semua. Bes joh. Lihat, kono. Ye, rangda Gusti tu. Oh, jedoh, kurang doh. Aja sembawa. Duran. Duran. Semawa. Inggih, wawanin. Maju dong. Duran semawa. Ye. Bebanding tu. Maju dong. Duran dong. Maju semawa. Duran semawa. Gitu, mara. Duran tak gitu, mara kanggo. Iya. Ah. Iya. Rangda. Konyol, Cio. Ye, konyol Gusti tu. Ye. Ye. Bebanding. Dayan Gusti pang makeluar nyejak titiang. Dané wau wantah anggé magegonjakan. Nyelimuran manah duaning gerupuk jagat. Lakon. Ida carakan tuki tebak kerwa. Titiang, titiang. Menawi kita pun pamerwa. Wetik ikang werta. Pinarakaken para cara tolih sampun sami. Sumirip Paman suba nawang, kéngkén pakrimik orta panjaké di Kediri Raja. Ini kenapi nika, Gusti? Ring, ring. Wantu-wantu. Pedah mara wantani kadah. Randang dana kala. Sapunika taler sahananing semeton Gusti makasami sampun ngemasin lampu srika ring payudan gumanti pacepukan Darma Weci maka miwah Darma. Ya tetep pada simpang, wit sangkané Wayu Nada katekane para sisiané bersama. Inggih, Cik, sangkané welas, ya, Wayu Nada, kéné dadi grubug jagaté, Duk. Ya, ya, kéné pun sira Daskara Maguna, wus menanti macan gading mara wadane Kediri Raja. Sampun, Gusti, kadegang patih, prapatih, patih prakangge riki ring jagat Kediri. Yan tan sida, wang mejahaken sira Walu Nada, mara wonten ing kandang randak anu. Nirga, nirga di ayam iki mun sira rakyat patih. Menanti aling-aling mara wonten ing kandang Kediri. Yén dané Gusti Patih suba kangkat kanggo, jani sing lantas nyidang nyumatiang Yai Walu Nada nirga makan gaji buka dané to. Mangkin wirangi pakarsan Gusti, wirangi pakayun Gusti. Oh, geni ketibening minyak mara wonten ing kandang panter raja. Wah, nguruk geni mara wonten ing kandang awet sarira kaya mangke. Wah. Ya. Oh, ayo kita nunani varian kaya mangke. Duh, kapan titiang tuna supeksa ngiring Gusti? Mapan déwasa mau tamu kaya mangke. Mangkin sampun déwasa. Désta tampil ingkang sada. Désta kelawan sada ni, mawiwit uli désti kelawan usada, dini pacepukan Darma Weci kelawan Darma Sada. Benar. Iya, sapunika. Lah, pada kawikat punika. Terus, mangkin titiang ngiring Gusti. Lan muwarani lampah sira ri Dwanda kayun Mas. Duh, dados pujanggelan pamargi Gusti. Wus prapta mara wonten ing kandang wisman pun sira Walu Nada. Oh, niki sampun rauh ring umahipun Walu Nada. Pihak kiwa, pihak tengen. Wah, méngkol tengawan, méngkol tengebot. Sampun rauh niki. Oh. Pamargin Gusti gegelisan sampun nglintang margi agung catus pata margi tiga sampun rauh. Sekadi Nah, sekadi jukung ngebatang layar, Dut. Gelis pamargin Gusti. Hei. Walu Nada nista, nista. Walu Nada anaké buka cai, Nyai. Iya, iya, deki pun sira ragane ana patih Baskara Maguna. Né, dané Gusti Patih Baskara Maguna. Macan gading mara wonten ing kandang Kediri Raja. Andel-andel puri Kediri Raja né. Prapta mingkéné. Neked dini. Wus sajan dokaken awisayanta kelawan pun. Nah, jani pagelah bakal nyentuh kawisésan. Mapan kita kalau tarik lah. Lan napakaken dharma itu. Nah, wiréh Nyai sing mat-mat margiang apa té adané kapangiwan mamati, mati wong tanpa dosa. Dumingkéné paripurna. Nah, kéné-kéné solah Nyainé. Luwih niat. Lihat aja kéné aja. Nah, jeg cara Liak ci kéténg ci dak tua gegelaran nyainé. Pocol suba kalutah ngiwa aji penengan apa yang luir tu pocol. Lantas, amas pengerangkep yang masalah. Sakadi mungguh ring sastra, awa rikang mantra kelawan sastra yang kaliseliput, dini lantas, amas. Gitu. Walu Naga. Eh, Nyai Walu Naga. Ana warada kaya manggilan. Nyai dédé ring sira Baskara Mangkuna bebas. Ana.